อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับอยากทำหลายๆภาษาอ่าสักครู่นะครับ Look up! That's the purpose! I told you there's a perfect up there! This big mud visitor place! But up on the ceiling! Is that light Mr. Chief? ตัดสงครามไปแล้วครับตอนนี้ Willis! Tell us now, is it? Bro, this way! This way, bro! Hey, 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 hey! You got part in my village! You are a big barley mother here! You know that? But that's in here! I won't stand for your shenanigans again! I'm gonna tell you something about things. Don't tell them here, this is code. The reputation of Team Glen never fine by. Everything about bad at least the man who remove the unsmashed masculinity. They're talking about me, the mighty Kamina. ทำไมนะครับเมื่อกี้ลิ้นพันกันมากเลยให้ตาย For sheep, tell G to protect the village. I'll tell you this now, is it? Hey, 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 hey! You got tired of village like here? They mother you. That. But that's in here. I won't stand for you shenanigans. I won't stand for any more of your shenanigans. Oh my. Hey, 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 hey! You got prowling to my village like this? You are the big ugly murder, you! Hey, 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 hey! You got prowling to my village like this? You are the big ugly murder, you! You know that? But that's in here. I won't stand for any of your shenanigans. I will stand for any for you ไปทำสคริปต์ดีกว่า Who the hell are you? I'm gonna tell you something important to you. Better dig the heel wax on your ear and listen close. But the thing about the ear listen close. The reputation of Team Glen never fine by. When they talking about the badass leader, the man who has some principle and masculinity, they're talking about me, the mighty Kamina. ทำได้นะครับทำได้ Oh yeah. อ๋อนะครับก็2 กินนักกิ้งหัวแจกมากมาเริ่มกันเลย Hey, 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 hey! You got partying to my village like this? You and that big ugly mother, you know that? But that's in here. I will stand for you and never shenanigans. I'm gonna tell you something important now to get better listen code. The reputation of Team Glen never fine by. When they're talking about bad and leader, the man who has some responsibility, they're talking about me, the mighty Kamina. ทำไมนะครับ But that's in here. I won't stand anymore for your shenanigans. Hey, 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 hey! Hey! You got pulling to my village like this? You and that big ugly mother, you know that? But that's in here. I won't stand anymore for your shenanigans.
I'm gonna I'm gonna tell you something important now, so you better dig door. Here we are. Hey! You got pouring to my village like this? You and that big ugly murder you know that? But that's in here. I won't stand any more of your shenanigans. I'm going to tell you something important now, so you better dig the rag off. So you better dig the rag from your heel ear and listen close. The reputation of Team Gullet never find by. When you're talking about bad and leader, the man who have a summable and more security, they're talking about me, the mighty Kamina. Hey! Hey! You got pouring to my village like this? You and that big ugly murder you know that? But that's in here. I won't stand for any more shenanigans. I'm gonna tell you something important now, so you better dig the rag of the heel ear and listen close. The reputation of Team Gullet never find by. They were talking about bad and leader, the man who have a massive and mass security. They're talking about me, the Kamina, the mighty Kamina. มันคือยากเลยวะโอ้ย Hey! You got pouring to my village like this? You and that big ugly murder you know that? But that ain't here. I won't stand for any more shenanigans. I'm gonna tell you something important now, so you better dig the rag of the heel ear and listen close. The reputation of Team Gullet never find by. When they're talking about bad and leader, the man who has submitted and masculinity, they're talking about me, the mighty Kamina. You got. Hey! You got pouring to my village like this? You and that big ugly murder you know that? But that's in here. I won't stand for you anymore of your shenanigans. I'm gonna tell you something important now, so you better dig on the back heel ear and listen close. The reputation of Team Gullet never find by. When they talk about good and leader, the man who have summoned and mass security, they're talking about me, the mighty Kamina. Hey! Hey! You got pouring to my village like this? You and that big ugly murder you know that? But that's in here. I won't stand for any more of your shenanigans. I'm gonna tell you something important now, so you better dig the rag of the heel ear and listen close. The reputation of Team Gullet never find by. When they're talking about bad and leader, the man who have summonable and masculinity, they're talking about me, the mighty Kamina.คามินากุเลนละกันเทคหนึ่งนะครับโอเคเริ่มกันเลยโอ้โหพวดพลาดเข้าไปได้คนหนึ่งแล้วจะทำหน้าใหญ่อีกเหรอใจกล้าดีนี่แต่ว่านะ
ข้าคนนี้จะไม่ยอมปล่อยให้แกทำตามอำเภอใจไม่บอกกันนี่อีกแล้วโอ้โอ้โหเขาจะบอกให้เองแกเปิดหูยักษ์ลั่นเราคอยฟังให้ดีล่ะแกงกูเล่นชื่อกระชอนทั่วหมู่บ้านจีหาจิตวิญญาณลูกชายตราไว้ใส่หลังผู้นำสถานฟ้าดินนามของข้าคือท่านคามินะห่วยนะครับห่วยลองเทค2นะครับโอ้โหโอ้พูดพลาดคนบ้าคนอื่นเล่นจะมาทำหน้าใหญ่อีกเหรอใจกล้าดีนี่แต่ว่านะข้าคนนี้จะไม่ยอมปล่อยให้แกทำตามเพื่อใจไม่บอกกันนี่อีกแล้วโอ้โหจะบอกให้เองแกเปิดหูยักษ์นั่นแล้วคอยฟังให้ดีล่ะแกงกูเล่นชื่อกระชอนทั่วหมู่บ้านจีหาจิตวิญญาณลูกชายตราไว้ใส่หลังผู้นำสถานฟ้าดินนามของข้าคือท่านคามินะเทค3เลยแล้วกันนะครับห่วยมากโอ้ยไม่คิดว่าขั้นแรกห่วยขนาดนี้อัดอยู่เปล่าวะโอ้โหโอ้พวดพลาดใครบ้างคนอื่นเลยจะทำหน้าใหญ่อีกเหรอใจกล้าดีนี่แต่ว่านะข้าคนนี้จะไม่ยอมปล่อยแกทำตามเพื่อใจบอกกันอีกแล้วโอ้โหโอ้โอ้โหถ้าจะบอกให้เองแกเปิดหูยักษ์นั่นเราค่อยฟังให้ดีล่ะแกงกูเล่นชื่อกระชอนทั่วบ้านจีหาจิตวิญญาณลูกชายตราไว้ใส่หลังผู้นำสถานฟ้าดินนามของข้าคือท่านคามินะอันนี้เยี่ยมยอดขำโอ้ว้าวว้าวพวดภาคพระอื่นแล้วจะทำหน้าใหญ่อีกเหรอทำหน้าใหญ่อีกเหรอใจกล้าดินี่แต่ว่านะข้าคนนี้จะไม่ยอมไปแกทำตามเพื่อใจป้องกันได้แล้วโอ้โหฉันจะบอกให้เองแกเปิดหูยักษ์แล้วเราคอยฟังให้ดีล่ะแกงกูเล่นชื่อกระชอนทุบบ้านจีหาศักดิ์ศรีลูกชายตราไว้ใส่หลังผู้นำสถานฟ้าดินนามของข้าคือท่านคามินะสุดยอดสนุกครับสนุกมาก